Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aga, Miyerkules ngunyan, aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria, 19 de Nobyembre, taon 2025. 43 dias bago mag New Year. Tama ba? O Christmas? Pasalamat lamang tabi kita kay mahal na inang Birhen Santa Maria, our Mother of Perpetual Help Novena, taod-taod na alas 5:15 hapon digdi po sa DCGB. Sa paghampang manyat o kay ning kaaldawon, an mahal na Diyos dapat an iperbaga pigpainot niya to permisa gabos. Happy birthday sa nagkukumpleanyo ngunyan. Special mention niya to an sarong miyembro kan Sanggunian Panlunsod Legazpi, City Councilor Sunshine Chua Imperial. Happy birthday tabi, City Councilor Sunshine Imperial. Have the best blessings and enjoy your day tabi. Councilor Sunshine. Ali man po sa indong lingkod asin sa tropa kan DCGB. Sagkod na kitang 10:30. Tingog kan banwaan na po, naglalaom na igwa lamang kita nin pinagsisibot-sibutan dyan sa kusina. Asin padagos man ang pag-antabay lamang, igwa lamang ning natada na nagdiretsong magdangog sagkod man na taod-taod na matapos ang programa. Dyan sa Legazpi City, kumusta ka mo tabi? San Roque. O dyan sa Rizal, Dinagaan, sa Pigkale, Sabang, Victory, Rawis, PNR site, Gugon, Washington Drive, lalong-lalo na po dyan sa Teachers Village Phase 1 and 2, imaging dyan po sa mga taga-barangay Banyo o dyan sa Saudan kan Albay. Siyempre yung supermarket tabi, public market kan Legazpi, maray na agad dyan sa Lodovize Tailoring, ha? Marquez Tula-Tula Puting Daga, maray na aga dyan sa Elevans Tailor Shop sa likod kang Divine Word College. Maray na aga kay Kasag dyan sa Albay Public Market. King Reginaldo dyan sa Bangkirohan. Kumusta Senyor Hade? Sa familia. Kamudyan sa Daragatabe, kumusta lamang? Good morning kay Sir Ato Lim. Yan sa tropa sa Petron Tapgas Gasul sa opisina, maging yung mga delivery trucks niya to dyan sa bodega DCGB yan. Good morning, good morning. Petron Tapgas Gasul, kapartner kang Pilipinas sa pag-asenso, ural daw na pagbuhay-buhay sa kusina. Kamudyan tabi sa Premier Distrito, ano lamang ang pinagsisibot-sibutan sa mga nag-antabay 106.9 WGB-FM sa muyang sister station dyan. Good morning tabi. Dyan sa Men and Women kang 106.9 WGB-FM. Sa pangenot kan station manager dyan, si Sir Dex Velez. Si Ronald Bunafus, good morning tabi sa imo dyan. And sa Men and Women kang 106.9. Si Tata Bes na precisely. Good morning tabi. Third District, maray na aga man tabi. Third District.
O ito si June Ugayon kan Ginubatan. Good morning dyan sa mga taga Ginubatan. June Ugayon. And dyan sa Kabakungan, maanito si Margel Liabon. Nagdadangog ganyan si Margel Liabon. Good morning. Siyempre, amigong King Rehinaldo. Good morning, Pio. Hain so t-shirts, migo. Amigong King, I'm very sorry ta talagang wara po nin alokasyon. Baysa na amigo, ta pag nagkaigo po ning alokasyonan sa muyang management, yung top level management, so sa kuya tabi, itatao ko sa imo tabi. Ano, amigong King? Huha! Katuwang tadyan sa luwas, ang natadaano yung tulo si Pading Al, Pading Jomar, si Karen, sa Manibela si Henry Mata. Ang samuya po kayang mayoriya kan news team yaon sa Metro Manila. Sinda po ang napili na bagatindir para po sa sarong pagtiripon, para po sa seguridad kan mga media practitioners. Ano? Sindaan na tinauan ni nagakanigong tsansa na maaraman ang mga bagay-bagay kung paano maprotehiran ang buhay nyamong mga broadcasters sa peligro. Chief Tech Ramir ang sakuyang main controls sa newsroom, the ever reliable News Director Mardela, Madam Sia Leron, Jen Matthew Balyeran, Nicole Ann Gloriani, Jimos Barrios, Sumada Barreta, Local, National, International, News Breaks, Major Newscast, DCGB News Online, sinda po ang nagigiribo kaiyan. IT, may broadcast kami internet worldwide, netwide. Jerome Nico Martinez. Ako man po sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Tama po yan. Ang pipi mo, ang pipi ko, siya si Papa P. Tingog Kanbanwaan, Pio Fernandez. Ang telepono numero ko tabi, 0942, sa gabos na smart subscriber, 0942-670-1195. 0942-670-1195 smart and 0960 o 0960-730-115 sa Globe. 0960 o 0960-730-115 sa Globe. Yan. Sir Benji Dahile, the Pogi, maray na aga tabi sa Indo. May naghapot itong very latest dumantabi sa Kongreso, particular sa Senado, yung manunungod po sa statements ni Senador Ping Lacson in relation dumantabi sa audio-video expose ni dating Congressman Saldico. Enot bagatabi niya tong na dangog na hiling sa tuyang mga cellphones, social media platforms, bareta, either sa broadsheets, sa radyo, sa telebisyon. So, pag-expose ni dating Congressman Zaldico kan ako Bicol na itong budget insertions amounting to more or less 100 billion pesos has the instructions and blessings kan Palacio Malacanang. No less than yung presidente baga ang tinuro ni dating Congressman Zaldico. Ngunyan, in relation with that tabi si Senador Ping Lacson bilang pamayukan Senate Blue Ribbon and
sa iyang iimbestigar yung pahayag ni Congressman Saldico nagluluwas basado sa pahayag man tabi ni Senador Ping Lacson. It's highly possible na igwa po ning halangkaw na semblance of truth. Although inibagang pahayag ni dating Congressman Saldico, legally, kung sa tuyang kukonsideraron, kung malaog kita sa judicial process, legally, dainin masyadong weight because day pa man po tabi yan pinagsumpaan sa paagikan kumbaga pagnotaryo o kumbaga itong affidavit. Yan ang prosedimento. Pero with regards to the possibility of semblance of truth, igwa po ning halangkaw na posibilidad diyan tananata. Si Senador Ping Lacson na-discover niya na igwa nin naggamit posible sa ngaran kan presidente tanganing magkaigwa kan siring na budget insertions, which naturalmente si dating Congressman Saldico si man siya na pwedeng magsuway kung an Palasyo Malacanang na mga tao na kan Palasyo Malacanang ang madoon sa saya na gibuhon mo ini. Tabi. Kaya ang sabi ni Senador Ping Lacson, if we will sabi na nga ni be critical and analytical about it, yung pahayag ni Congressman Saldico iguning halangkaw na semblance of truth. Dahilan ta sabi ni Senador Ping Lacson, igwa nin posibleng naggamit ka ng ngaran kang presidente to perpetuate those anomalies. Pinag-unambitan baga ni Senador Ping Lacson duman sa iyang pag-imbestigar, and it is on open record, it is on record po sa Senado. Sinabi ni Senador Ping Lacson, ginamit sa pangarang kang presidente for the Congressman Saldico tanganing mamandahan na mag-insert din araw kaining kadakulang kantidad. Nangaranan ni Senador Ping Lacson ining si Try-Give Alayvar. Si Try-Give Alayvar. Akwan iyan parang undersecretariat kang DepEd. And then si sumakuapo yata ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin. Lalaki, nalingawan ko lang sungarang ka ito na iyo ang sabi ni Senador Ping Lacson, iyo ang na-discover niya susog sa mga detalyes asin sa mga dokumentos pag-iimbestigar niya ang posibleng guminamit sa ngaran kang presidente tanganing sa Kongreso mailaog iyan na 100 billion na yan na insertions duman sa 2025 budget. Kaya siyempre, ito naman, salado naman ni Congressman Saldico, hindi, this is just a hypothesis, Sisay ka na magkwanduman sa Palasyo Malacanang kung pigduduunan ka na mga darakulang personalidad na ayan tabi. Kan primero bagang magbutwa itong expose ni dating Congressman Saldico, there are those who nagkibit balikat, kumbaga, there are those who itong medyo nagtutubod, igwaning dain nagtutubod, igwaning nagtutubod. Now, as time goes by, igwanin mga nagbuburutang mga istorya, nasabi ta na nga ni, dapat niya ito man konsideraron, although, sabi ta na nga ni, ito bagang supahayag ni Congressman Saldico dati, kung ang pag-urulayan yung legal procedures, day pa man ito tabi, it is not yet admissible sa ano pa man na korte, taday pa man sinumpaan sa pagikan affidavit. But, insofar as yung semblance of truth, so karaniyan baga sa katotohanan, it may be, there halangkaw ang posibilidad. Kaya, yan, si Senador Ping Lacson na mismo nagsabi, tao sa Malacanang, posibleng ginamit ang ngarang kang presidente, kaya na-persuade
anarog ka na sistemang nangyari, budget insertions. So yung credibility naman kampiga sabi ni dating Congressman Saldico somewhat na-fortify man kaining pahayag na ini ni Senador Ping Lacson. And it may be the President, day man talaga gayod nin pagka-easy, pwedeng ini mga taong pinagpipinpoint ni Senador Ping Lacson, iyo talaga man sunag manipular, forcing itong si, persuading itong si Congressman Saldico dati bilang chairperson kan Committee on Budget and Appropriations, to bow down sa mga powers that be na iyan sa Malacanang. So, halaton ta po, tabi, kung ano an isusunod pa kaining ibubuyagyag man ni Senador Ping Lacson, dating Chief PNP iyan tabi, iguning hararom iyan na kaaraman manungod sa paper trail and backtracking na pigagamit sa mga investigasyon using the evidences available at hand tabi. Yan. Dating Chief PNP yan baga, si Senador Ping Lacson. He knows the in and outs of investigations using documents. Sabi ba ka ito ni kanama ni Kiko na Barsaga, si Congressman Barsaga, using documents. Tabi? And testimonies. Kaya, iyan po this somehow fortify to a higher degree and level itong so pinagasabi ni Congressman Saldico dati. Abangan niya to po iyan. And sa paghihiling niya to kan mga istorya, buda mga bareta, let us not always jump automatically sa konklusyon. Magikita tabing kunyan analytical and critical sa mga statements because sa panahon na initabi, with the advent kan social media, gulpi na dyan ang spin. Mga spin doctors kumbaga, so naglilihis kan isyo tanganing madailyot asin maitago so katotohanan. Bako? And let us not sabi tanangani, let us not condemn automatically ang mga personang nagkakangaranan dyan because day pasinda ning benefit kaitong supag-agi na sa tamang proseso which is judicial o kaya prosecutorial and judicial. Sabi baga ni Gibo na Teodoro, Secretary kan Defensa Nacional, igwa kita ning problema ngunyan sa Pilipinas, korupsyon, pinag-acknowledge niya to yan, but the solution is not extra-constitutional means. Ano itong extra-constitutional means? Na magkariribok kita, na people power, papabagsagon ng gobyerno, and makondinar tulos kita through public opinion basado sa nasa initial na nahihiling niya itong mga statements, pahayag, video recording o bako. No. Let us be critical and analytical tanganing kita makapag-decide kan itong sutama na desisyon niya to and dai kita madara duman sa salang konklusyon. Now, dai kita magkondinar tulos. Palaugon ta sinda duman sa prosecutorial process. An Pilipinas bagangon yan. Nagtatrabaho pa, working pa ang judicial process. Prosecutorial process. Ano po itong mangyayaring prosecutorial process? Iyon na baga. So, sandigan ba, ako kaya so ombudsman, nag-file na nin mga kaso, kasabay na nga ni, so ipinag-file na kaso, kidating Congressman Saldico, buda mga opisyalis kan DPWH. Yan ang pigapod na prosecutorial. Pag-abot sa process na ayan tabi, so public opinion na nabilog basado sa naduman sa mga nagkahiriling niya to sa bareta, sa TV, sa internet, sa news feeds, sa Facebook, sa radyo, sa dyaryo, ang kadaklan kayan tabi nababago dahil ang tapag-abot po sa prosecutorial process, pig-aaplikar na dyan so law of civility. Ano itong law of civility? Pigagamit na po dyan so mga probisyones kang lay na dapat gamiton tanganing madeterminaran ang totoo buda subako and tanganing magluwas ang tunay na hustisya mapanimbag sa mga personang napatunayan sa paagikan judicial process from prosecutorial
So mga investigadores, sandigan ba, ombudsman, mga prosecutor, ICI, nag-iimbestigar. Malaog na sa judicial process, isasaangat na sa korte, so korte magamit na kang rules of court. Yan. Duman na po yan paghururunan, tabi. Bako ng public opinion. Because public opinion, madalion yan na bilugon, tabi. Yan. Kaya, day kitang bagalas na paminsan, pag abot po sa korte, so mga pigkukondinar, kan tao, through public opinion, napapawarang sala. Because pag abot kayan sa korte, diyan na po yan pinaghihimay-himay ang katotohanan using the available evidences sa paagikan pagsunod man kang rules on evidence and rules of court. Iba na pong hururon dyan, bakong public opinion yan. So arog po kayan tabi ano. Now, ining mga pahayag man ni Senador Ping Lacson, hihilingon niya to tabi kung ano ang masunod kay ining gigibuhon man kan Senado, kan magkangararan na itong mga ining si Try-Give Alayvar, buda itong sumakuapo ni Lucas na Bersamin. Undersecretary yata ito na eventually nagdimitir nga ni si dating Supreme Court Justice Bersamin baga si Lucas. Nagdimitir bilang Executive Secretary na sinalidahan nga ni Ralph Recto. Yun ang niya ng Executive Secretary. And si Amina Pangandaman, yung DBM Secretary, nagdimitir man. Automatic, inaagahan. O kaya 2 or 3 days after na expose man baga ni dating Congressman Saldico sa mga pangarang kainin na iyon saro man sa mga nag-instruction sa sainda na magkaigoning budget insertions ta igwadaaning go signal ang presidente. Tabi, nagdirimitir baga ini 2 or 3 days after. So, subaybayan niya to ini and at least for now, tabi, medyo naurog makita because yung katrankiluhan, yung political peace, halangkaw pa ang kunyan, ang estabilidad digdi sa Pilipinas. Day nagkakariribok pa tabi ano. So now in our own little way man, giyahan man niya to ang mga tao sa tamang kunyang kan pag-istorya kang narrative ano na day itong spin da ining twist ako na no but using yung itong rule of procedures and rule of law tabi. Tanganing da ikitaman masyadong maligaw ng landas. Ano po? So yan ang very latest kayan. Pinag-expose iyan tabi ni Senador Ping Lacson kasuhapon duman sa budget hearing po kan budget kan Pilipinas para sa fiscal year 2026-2027. Taduman na po nagkakaigo ng deliberasyones ang kunyan, ang Senado, nasa Senado na po, na ipasar na kan Kongreso, duman sa mga congressman, isinakat na sa Senado, so budget for 2026-2025, pinagdideliberaran na yan, and then ma-bycam na yan. Pag sinabing bycam, igwa ng mga senadores, igwa ng mga congressman na maghururon, duman na tabi, i-deliberate naman yung final ng version kan budget for approval naman isusumiter naman po sa opisina kan presidente. Yan po tabi ha. Yan ang very latest kayan po duman sa Senado kaso hapon. May mga istorya kita sa luwas. Nasa linya si Pading Jomar Bien. Jomar Bien on the spot report. Premier Distrito kita, Pading Jomar, thanks for waiting, tabi. Go ahead and good morning. Good morning sa mga parantabay. Uminabot sa 3.7 bilyones pesos ang distroso sa ladukang agrikultura sa bilog na Kabikulan. Ini ang ipinahayag ni Assistant Secretary Yu Nicol sa Manalo kan Department of Agriculture sa pakikipag-olay sa DCGB News Kasudma durante kan magbisita digdi sa Primer Distrito, partikularmente sa Tiwi Albay si Presidente Bongbong Marcos, kasabay na nagatindir si ASEC Manalo sa iyang pagbisita. Sigun kay Manalo na ang 3.7 billion pesos na damage sa agrikultura sa Kabikulan kasabay na digdiso sa irrigation o ang infrastruktura na ang nag-report sa Sainda, iyuan niya
o National Irrigation Administration. Mhm. Sa iyang pigsabi na digdi sa kabilugan ng 3.7 billion pesos an may pinaka halangkaw na damage digdi iyuan yaon sa Camarines Sur sunod ang Catanduanes din pangtulo ang Albay. Mhm. Alagad di pinahayag niya na nagluluwas na ang sa ladok ang agrikultura an may pinakahalangkaw na damage iyuan nyug sunod digdi an abaka. Mhm. Ini sa rason na dai may kukonsiderar na gulpe ang damage sa paroy dahilan ta kan mag-agi ang bagyong uwan ang paroy iyo an nasa patapos na kang harvest season o kumbaga nagpakaani na ang mga paraoma kadaklan sa mga paraoma nagpakaani na. Mhm. And so nyugman huminalang kawon sa kantidad kan damage dahilan tadarakan halangkaw na presyo kan kopra. Ipinahayag kan Assistant Secretary na sangunyan ang Department of Agriculture iyon na sa rehabilitation and recovery stage na. As in may mga interventions in daligdi na iyon pagtao kan mga production input sa mga apektadong mga paratanom as in mga paraoma. Mhm. Inunambitan niya na ready ang mga ini as in nakapreposisyon na as in i-distribuir once o in kung ang mga recipient na lugar iyon ready na. Yan. Bigay namin na interventions. Yung the usual seeds, production inputs, no, seeds, fertilizer, even yung mga equipment natin, and then yung repair ng mga infrastructure, no. But yung sa repair ng infrastructure kasi it takes time. Kasi nga depende kung malaki yung damage. But in terms of dun sa production inputs, including yung ating sa fisheries, no, yung mga fingerlings, yung mga fishing paraphernalia, may ready na at mga naka-prepositions na dyan. So once na ma-declare ang areas na okay na, ma-validate na yung area and okay to resume yung farming or fishing livelihood natin, ibibigay yung mga inputs o yung mga interventions na dito. Ang total estimated damage in terms of agriculture, including yung infrastructure natin, kasama yung irrigation, no, is nasa 3.7 billion. And 30% of that is the impact or damage sa coconut. Camarines Sur ngayon ang lumalabas ng pinakamataas ng damage. Followed by Catanduanes in terms of damage sa Abaca, then followed by Albay. Ang reported damage dito sa Albay is on NIA, mga irrigation facilities natin. So, yung interventions, again, sabi ko nga, naka-ready yung mga production inputs. Si Assistant Secretary Unicols Manalo kan Department of Agriculture sa pakikipag-olay kan DCGB News kasod ba. Roger. Yan panipiyo ang mga impormasyon. Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa initial na impormasyon hali dyan sa First District Albay pagbisita kasuhapon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kasabay yung mga opisyales ka na gobyerno gabinete na nag-asikosa po para sa recovery kan sa tuyang nasyon. Pio Fernandez sa Timog Kanbanwaan sa DCGB. Pio Fernandez. Sabi ni Manong Nonong Cordova, reaksyon duman sa satuyang tema. Good morning, Mano. Di ba nabanggit din ni Zalde kay Martin yan? Big money. Martin will always ask BBM about it. It seems that Pinky is defending someone. Wow, interesting point. Tabi interesting point. Kaya susubaybay tatay ni Manong Nonong, sabi ta na nga ni, hilingon ta kung anong gigibuhon ka ini man sa mga masunod kan Senado. Yan. And sabi pa ni Manong Nonong, those two who left the executive are doing it for delicadeza or sacrifice. Tama, yung man ang hiling ko kan tabi Manong Nonong. Itong si Amina Pangandaman, subudget secretary dati, pagkatapos si Secretary, CES Lucas Bersamin, itong suginiribon ninda is out of delicadeza. The highest sacrifice man ni nasarong opisyal kan gobyerno, ilihido, appointed o ano pa man, na pwedeng gibuhon para sa karahayan kan serbisyo publiko. Because ining si Justice Lucas Bersamin will never tolerate someone who will sabi na nga ni taint his name sa ngaran po kan serbisyo publiko. Okay.
yan tabi manungod dyan sa bagay na hilingon ta ha kung anong mga masunod kaining kabanata, and let us be very critical and analytical sa mga nangyayaring nakakahiriling niya tong Bareta. Maray na agad tabi, Manong Nonong Cordova. Yan. Oras, Pilipinas, alas 9:32. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan. Sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Heartprint, ang quality laging tunay. T-shirt, man o polo, lahat panalo. Dito sa amin, wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style, kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders, pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style, kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders, pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas, Daraga, Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblese Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Mga
Tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Good morning, amigong King na Reginaldo, ha? Good morning as always. Thank you so much sa pag-antabay-tabi sa programang Tingog Ganbanwaan. May reaction man digdi tabi sa tuyang text message na ipinadara manungod duman sa tema niya to. Si Tuwan, ito, ining si 680, yan ang last 3 digits niya, 680. Sabi digdi, bagang matahimik ang nasyon ta, kung baga matrangkilo ngay ang nasyon ta, kung outside the country an mag-imbestigasan. Kung magatagaluwas kan Pilipinas na mag-imbestigar. Very independent investigating body kun baga. Tabagang tururuan man sa nangyayari, bagang halos ubos sinda involved, pero dahil nailuwan so issue sa korupsyon, muro naan na sana kung sisay an mapakulong o maturo. Kumbaga they are trying to save themselves sa mga gibonindang kalukuhan. Tama man maging critical analytical kita, di basta-basta magtubod sa mga sisabi kina nakikita. There is always 3 truths. My truth, your truth, and the absolute truth. Sana sa absolute truth ang magluwas. Sana sa uriyan kitang mga Pilipino ang gana, makamit naton ang hustisya, tabangan man lugod kita san mahal na Dios. Uni man tabi let's put trust sa institutions kan sa tuyang gobyerno. Ining Independent Commission for Infrastructure, buda ang ombudsman tabi na iyon prosecutorial arm na nag-imbestigar ka ini tabi, because if we will not trust our institution, dipisil papaano na an sa tuyang rule of civility. Kaya ining sara Congressman Saldico, pag nagpairarom na po yan dyan, magsumiter na kan sa indang mga sinumpaang pahayag, affidavits, yan, malaog na po dyan, ma-acquire na ning jurisdiction so rule of law. Bako ng rule of public opinion. Rule of law. Iyon na nan mapasilenso sa tuya ta, mamasidan ta na magtrabaho po so judicial process. Yan. Pag sinabi tang judicial process, iyon na iyan so pagdeterminar kung may sala o daian sa rong persona using yung rules of court, using applicable laws and other regulations sa tuyang gobyerno outside of public perception and opinion. Kaya nga ni ibaga, ining mga trial sa korte, daiyan tabi piga daiyan piga la live. Taan kaipuhan na magluwas diyan sa korte
So sa pagsasabi mong absolute truth, dahil yan tabi nagkukonsiderar nin political noise, dahil nagkukonsiderar ning public opinion. Ang pinagkukonsiderar po kang korte, yun na sa pigapod mo na absolute truth. Let us just put our trust sa institusyones kan gobyerno. Yan. So, yan po, Tabi, ang manungod sa bagay na yan. Thanks, Tabi, for sending your $1 million reaction. Nakakaog mo man po, taigwa man ning nagre-react man maski puro paano, digdi sa satuyang programang Tingogan Banwaan. Listening from Ginubatan, si 0680. Good morning, Tabi, from Ginubatan. And then si 2113. Yan. Maray na aga, Tabi, sa Indo. May mga istorya pa kita diyan sa luwas. Si Compadre ng Alarmario, nasa linya man. Alarmario on the spot report. Paramunta daw kay Pading Al. DZGB on the spot report. Compadre ng Al, good morning. What's happening? Salamat pade pig-establisher ng unyan kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi. Hello. An pangaran na Ibalong Park na dating pinagkatuda na People's Park diyan sa Boulevard. Ini pade an sitwasyon ngunyan dahil kan ipigpasar na resolusyon o ordinansa to say ni City Councilor Alan Ranyola na formal ng papangaranan ni Ibalong Park. Iyan Compadre. Napapagkatudan na People's Park dyan sa Boulevard pagkatapos ining ipig-develop sa administrasyon kay ito ni hello. Go ahead, Compadre. Dating alkaldeng attorney Pido Garbin Jr. Asin ngo niyan pigkapakinabangan na ini kan mga saradit na negosyante lugar na ini para sa turismo kan Legazpi City. Ang ordinansa ipigabosol na ini ni City Councilor Alan Ranyola para matawanin emphasize ang ipikaw kan ibadong kung sain kung manonotaran ang Boulevard yaonaan tulong imahen kan mga heroe kan ibalong si Balto sin Hanyong asin pinagduloonan naman ang turismo luay-luay na develop ang lugar na ini kaya ano din sa tabi pa ni ibig bosol na ini o garing for first alagad yaon na ini ngunyan sa kamot kan sanggunian panlunsod para maaprobaran sa mga masunod na aldaw. Roger to that. Iyan tabi pa diyan informasyon pa din. Nawawara ang signal, Compadre. Compadre, nawawara ang signal kaya. I'm very, very sorry. Nawawara ang signal mo on air. Thank you so much, Pading Al. Yung pag-rename ka nakatudan na, apod baga, although People's Park so nakatudan lang, dahil pa man ka iyanin ordinansa managad na nagdesignar bilang People's Park iyan. Ngunyan, formalmente nang ilalaog sa pagikanlay ang pag-rename kaan as Ibalong Park. Yan. Bago kita maglaog duman sa ikaduwang kabtang, ultimong 30 minutos kan sa tuyang programa, igo akong babasahon na news item pa na may relasyon duman tabi sa ipinagdiskutir niya to kasubago na itong supahayag ni Senador Ping Lacson in relasyon man duman sa pinag-expose baga ni Congressman Saldico na sumalakanyang igwanin na doon duman sa pag-insert kan 100 billion, igwaning halangkaw na probability ning semblance sa katotohanan. Because of pig-implikar baga, pignaranan ni Senador Ping Lacson itong si Try-Give Alayvar, buda si Bersamin, so apo ni Lucas na Bersamin. Ngunyan, siyempre, si Saldico,
Being a congressman, who is he na they mag-bow down sa doon kan mga powers that be from Malacanang? Kaya posibleng talagang na kuan man ito na pangyari dahil sa doon kan mga personas na ito. Igwa manin ma in relasyon kaayan, igwa patabi nin ipinagpaluwas man na pahayag si Ombudsman Boying Remulla. Naunang bitan pan anduang pangaran na yan, Trivilla, Trigive Buda Alayba, Trigive Alaybar, Buda itong si Bersamin sumako apo ni Lucas. Basahon ko tabi sa induha an news release na sa tuyang nako amanhali sa One News tabi. Sabi digdi, Ombudsman Boying Remulla said former Presidential Legislative Liaison Officer former Presidential Legislative Liaison Office. Kung pala ini ano, halang ko pala ng katungdan ka ini ni Adriana Bersamin. Siya ang Presidential Legislative Liaison Office. Kumbaga siya so taga-konektar kang presidente sa anuman ng mga sugo, dokumentos gabos, ikikonektar sa legislative. Yan. Presidential Legislative Liaison Office Undersecretary Adrian Bersamin has been on his radar long before Saldico name-dropped him. Tay ni bagang si Bersamin, iyon sa pinangaranan ni Saldico, Congressman Saldico, na iso nagdoon sa iya, aprobado na nga ini kang presidente, na insersyon na ini, gibuhon mo nga ya ini. Taso pahayag baga kaito ni Congressman Saldico dati, nagmiriting sinda sa sarong lugar, harani sa Malacanang, kasabay ining si Adrian Bersamin, buda ining si Secretary Amina Pangandaman. Sabi ba ni Congressman Saldico dati, pigdoonan siya, ilaog mo yan, taokin na ngayon sa presidente. Kaya sabi ba ni Senador Pinglasur, kung ikukonektar taman, pwedeng nagamit ngaya kan mga taong ini sungaran ni Presidente Bongbong Marcos. Ngunya naman, sabi ni Ombudsman Boying Remulla, iyan ngayang si Adrian Bersamin, so dating Presidential Legislative Liaison Office Undersecretary, haloy ko na ngayon na pinagsusubaybayan. Maski dahi pa ngayon pigbubulgar ni Congressman Saldico dati, ang ngarang kaiyan. No. In an interview with One News Storycon, Remulla said his suspicions began when he was still Secretary of Justice. Nagpuon ngayon sa kuyang pagdududa sa taong iyan, kan ako pa ngayon sa sekretaryo ka ito kan hustisya. Sabi ni Remulla. He had disagreements with former Executive Secretary Lucas Bersamin over Adrian's actions. Igwa nga ako ka ito ning day pagkakaintindihan, entry ka ito kay dating Executive Secretary Lucas Bersamin, na pag-Executive Secretary ka baga, little president ka. Igwa nga ako ka ito ning day pagkainintindihan, por dahil nga sa mga aksyones ni Adrian na Bersamin, sumakuapo ni Lucas. Yan. For example nga one involving appointments. Manungod nga sa mga appointments. Pig-ehemplo ni Boying Remulla. Adrian is Lucas' grand-nephew. Yan. Mga makuapo sa tuhod gari arungkaan. Sabi digdi, idagdag niya to sa pahayag ni Boying Remulla, Ombudsman. I had disagreements already with E.S. Lucas Bersamin because of Adrian's Bersamin activities, which I found very suspicious already way back when they were interfering with too many matters. Talaga ngayon nagsususpitsa na ako diyan kan ako pa sekretaryo kan hustisya. Dahilan sa mga makaduda ngayang pag-interfere nila sa maski manlain-lain na bagay. Si Secretary Remulla nagtataram ka ito. Yan. The Ombudsman mentioned that he was monitoring former Education Undersecretary Trigive Alaybar and Budget Secretary Amina Pangandaman. Pati nga yan nga si Pangandaman, buda si Trigive Alaybar, pigmo-monitor ko na yan ka ito pa. Sabi digdi ni Boying Remulla, Ombudsman, the power given to them to decide on many things may have been tempting
Sabi ni Remulla. So poder ngayang itinao sa mga taong iyan, talagang ngayang matitintaran ka na gamiton an sa ano man na bagay. Bako? So there is, sabi ta na nga ni, balikan ta, ikonektar ta duman sa pigpapahayag ni Congressman Saldico. There may be a high level of semblance of truth na pwedeng ginamit talaga sa pangaral ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kan mga taong ini, sabi man ni Senador Ping Lacson. Kaya itong so pinahayag ni Saldico baga, so initial baga ka itong reaksyon kan tao, dahil nga salbar sa nangyaing sa diri niya. Hinayaan talang ito sa mga araw ka ng reaksyon. And then here comes, nagbubutwaan ng mga bagong informasyon na ini, fortifying man itong so expose ni Congressman Saldico dati. Now, balikan ta naman tabi ini ang very latest man, si Ombudsman Boying Remulla na nagtaram, na talagang ngayang kan ako pa so Secretary kan Justice, pigsusubaybayan ko na ngayon mga personang iyan. Si Alaybar, buda ining si Bersamin. Talagang nakikiaram ngayon sa manlain-lain na bagay. And so poder nga itinao sa inda, talagang matitintaran ka na gagamiton ang poder na yan asin influensya sa kung ano man na gustong gamitan gayon ninda. So yan po tabi ha. Tao-tao ni Bapa, mabarita muna si Jen, buda may mga hanap buhay kita. We will be right back. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cell phone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located Barangay 3 EMS Barrio, Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tabaco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin!
Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. 3 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Daikaypuhan na magdimitir sa pwesto si DepEd Secretary Sani Angara kung kumbinsido ining wala siyang kinaaraman sa korupsyon sa flood control projects. Sigun kay Palace Press Officer Claire Castro na daimpig sumiter na resignation si Angara sa palasyo maski na naunambitan ang pangalan kay ini sa issue kan flood control. Tinawanin doon ni Castro na pareho sana ang pagtrato kan palasyo sa sitwasyon ni Angara asin sa naging pagdimitir ni na dating Executive Secretary Lucas Bersamin asin ni Budget Secretary Amena Pangandaman. Ang kaibahan sana dahil voluntaryong nag-resign sina Bersamin asin Pangandaman para taawaning dala ng investigasyon sa kanya-kanyang ahensya, mantang si Angara naman dai nag-resign. Piglinaw man kang Malacanang na dai nawara ang tiwala kang presidente kina Bersamin asin Pangandaman maski nagdimitir ang mga ini. Gusto sana kang administrasyon na maging patas ang investigasyon asin mailuwas ang bilog na katotohanan sa flood control scandal na dai pagduwa-duwa maski halangkaw ang posisyon ka mga pigi-imbestigaran. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Maray na Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tonic Bank, Pamas Cologne, Tonic Bank. Low monthly payments, kami dito, and in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Clone, Pamas Cologne, sa Shoppers Tonic Clone, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sabi man digdi ni 5462, just follow the Philippine rule of laws. And plus absolute evidence is enough to convict any crimes. Force or violence is not the solution. Tama ka po dyan, Tabe, ha? Salamat mandigdi kay 5462. Sunodun da ang rule of law and yung mga evidensyas enough to convict any crime. And violensya, bako po iyan ang solusyon. Yan. Good morning palang, Tabe, dyan sa Kalinga ni Loria. So, grupo baga ni Congressman Kaloy Andes Loria. Ma-resume sindakan Kalinga ining Sabado, November 22. And yung initial na target is Bangkeruhan. Yan. Medical mission and yung pagkahapon. So, mabaro-baro manindang mataong pagbuhay-buhay man baga, Tabe, diyan ito sa Bangkeruhan. Yan. And then sunod-sunod na naman po yan, Tabe. Yung mga bagaan so pigihinguhan man ni Congressman Kaloy Andes Loria. So abot man kan sa iya man na resources. Makatao man lamang duman sa mga ma-identified na talagang poorest of the poor. May diit na goodies, groceries, Tabe, diit na bagas. Maski puro paano, makatao man lamang after kaining typhoon ta. Yung DSWD nagulpi, halos bilog na Luzon. Sagkod Visayas nga ni. Naubos-ubos so grabe so impact sa indang mga family food packs sunod-sunod baga so bagyo so Tino tapos Super Typhoon Uwan. Yan. So it's time na so grupo man ni Congressman Kaloy Andes Loria kan 2nd District yung Kalinga yan sa abot man kan makakaya nag-regroup man sinda hinguha ni resources yan po may medical mission pagkaaga then yung pagkahapon yung diit na goodies and may mga diit na siguro baka may palugaw-lugaw pa man dyan initialmente sa Bangkeruhan ining Sabado. Tapos igwa itong sa Antipara baga parang igwaning mga na-identify na pinaghanap po na dyan tatawang kamuning parang voucher itong papel na mapasiring kamo duman sa sarong optometrist para Antipara, doktor sa mata para Antipara duman kamo i-examine na ron ta iyan ang mga ekipahes dahil mga pwedeng darahon baga sa luwas kan klinika. Yan. Kaya sunatawan dyan yung mga stab para po sa ining pag-Antipara. Yan po. Dadarahon anduman. Tatawang ka mo ng instruksyon, Tabe, na kung sa dadarahon iyan, buda kung anong aldaw, anong oras.
i-schedule ka mo tabi ano. Yan. Plus, so pagkahapon, siyempre, so diit na pagdistribu man, sabi na nga ni, may bagas man siguro dyan, so makaya man kan grupo ni Congressman Kaloy Andes Loria. Buda diit na mga napatos-patos na kung ano, noodles o kung ano dyan tabi ha. Yan, yung kalingan ni Loria. Sabi ni Congressman Kaloy, talagang sa gobyerno, nagulpi naman tabi ano. Kita man ngayon, magtabang sa abot kan sa muya man na makakaya. We may not be ngay as big as those mga ibang nagtatarabang na kuan, pero maski puro paano ngay ayan hali man sa muya man na taos pusong pagdisponerasin pagtabang. Ano po, kalingan ni Loria. 22 de Nobyembre, dyan po yan sa Bangkerohan. Igwang aga, igwang hapon tabi ano. So yan, good morning dyan kay Chu Henry Guerrero. Kumusta ka na tabi? Budatya Tit Guerrero. And by the way pala na no, kasuhapon nagbisita bagadigdi si Presidente Bongbong Marcos Jr. diyan sa Tiwi, and nagkaigoning personal na espuersos irina na mismo personal ni Congressman Adrian Salceda man kan 3rd District of Albay so damage, and so pagkikipag huron man ni Congressman Adrian direktamente mismo kay Presidente Bongbong Marcos Jr. yung dokumentos na itinao, brief summary, kung gabos na ito, yaon sulaman kan dapat na atindiran kan gobyerno nasyonal na ipinaglabi personalmente ni Congressman Adrian sa in-close na pagkipaghuron kay Presidente Bongbong Marcos Jr. kan pagbisita niya digdi sa Tiwi. And it includes na yung sa agrikultura, buda itong so mga infrastructure needed to protect itong so estabilidad kan agrikultura sa tercer distrito kan Albay, it being the fact ng Albay tabi is the rice granary po kan probinsya. Ano? Yan. So mga when we say infrastruktura, so pwedeng engineering interventions na gibuhon tanganing dain na pagparabahaon itong so mga lihitimo talaga man na dapat nabugtak kaning flood controls. Flood control, tabi. Yan mga kabaksan na antabi dyan sa tercer distrito, Libon, Uwas, Pulangi, tabi, yan. Ipigra ni iyan personalmente ni Congressman Adrian Salceda duman sa pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Kung dahi katabi madiskarte man na maka ing mismo personalmente kay Presidente, nako papaagihon mo sa mga soro secretary o kung ano, although we do not discredit ining mga secretaries o kung ano, pero iba pag ang congressman mismo boses deputado kan mga tao makonektar direkta sa presidente, and iba pag su presidente mamando sa iyang gabinete asikasuhon ini, resolveran ini, tabangan ini. Yan so ginibo ni Congressman Adrian na Salceda kan 3rd District. Personalmente, ipinahiling sa mga dokumentos, uni andanyos, uni tabi, uning kaipuhan duman because kaipuhan na po kan panahon. At bilang siya bagaan chairperson man kan Committee on Food Security, o day mapupwedeng ikompromiter kang kongresistas itong sa mga kinakaipuhan na bagay-bagay to protect itong sa integrity kan mga engineering interventions na kaipuhan ibugtak tangani man na su produksyon kan sa tuyang pangangaipo sa pagkaon, agrikultura, dai magkaigwanin haluy na pagbuelta sa normalcy sa pagtao sa tuya nin sufisyenteng supply nin pagkaon, bagas, maluto na iyan, paroy, gugulayon, plus siyempre so sa tuyang mga paraoma, para mga farmers, including mga fisher folks, yan tabi, makabelta man na sa normal nindang endeavor. Makasabay so sa ekonomiya kan sa indang buhay sa pagiging normal tabi ano. So, it's very good enough na iyan po tabi na iranina ni Congressman Adrian Salceda duman mismo kay Presidente Bongbong Marcos Jr. kan pagbisita kasuwapon diyan sa Tiwi, Albay. Yan. Sige, good morning dyan sa mga parantabay niya to sa Catanduanes. Ano ito, Jerome, na kariribukan da sa Ayala Mall ba yun yung may kariribukan da? Sa Inamol ito, may nagaprakulit sa ko. Pinadaran pati ako ning retrato, ning face mask, buda buhok na ano ito ginurunting.
Anong nangyari? Sa na mall ito? O day kita na didiscredit ha sa mall. Point of reference lang. Sa SM, ano so kariribukan? O day ta pigidiscredit ang SM ha. Piggibo talang na point of reference. Taduman so nangyari so kariribukan. May nadakop daan na ano ba yon? May kabit-kabit ching-ching? Nag-iriwal? Ay sus! Anong oras nangyari? Sa ina porsyon? Kabit? Ay sus Mariusep. Paguna ako si Kunya na naman, si Ellen Adarna. O ano so nangyari? Ano da so? Chikay daw nindo ako baya? Ay dai na kunyan ako. Out of radar ako sa mga pangyari. Kasuhapon ito nangyari, Jerome. Nakagi pang aldaw. Nag-iskaramusa. Ay sus, nadakop so kabitsing-ching. So lalaki so nadakop na igwang kabitsing-ching. Kan original. Ano daw tab? Istorya daw nindo. Pading Noel Manalo na subaybayan mo ito. Ano nga, piga para didisturb ako sa kunyan, sa messenger mo sa text. Ano nga? Sabi ni kunyan, Jason na Gomez Puyo de Segundo, day ako dyan kabali ha, pero nasa SM ako. Wala nga ka, Jason. Anong papel mo duman? Anong nangyari? Diyan da sa SM, sorry, day tapig di-discredit ang garang kan SM. Diyan lang po nangyari paano so insidente. Alang nga nagparataram kita ang iwal sa wrong mall, iwal. Ano man na pagpaabotan ng impormasyon. Ngaranan mo, so lugar na pinangyarihan. Sa SM. Na, kunyan da. Ata, so pinadara sa kong retrato. Yun na sana ngayon, so ebidensya. Buhok mo da, face. Nagulpi gayo doon, Ay, sus, na paano? Ginunot-gunutan siguro. Nagkagarabring subuhok. Yan yan sa pinadara sa ko na picture. Ay, sus. Nagulpi na. Alabang buka de. Alabang buka. Walang yan na pangyari. Kamu man daw na mga kasuwapon in istoreta so kay Ellen Adarna. Ngonya naman, ini naman sa SM ang pinadala niya sa'yo. Makunyan daw kita. Madive kita kan istoryeng anta. Puro na sana kunyan. Seryosos nangyayari. Si Elena Adar naman, binuyag-yag sa mga kunyan ito, sa mga mensahe. Suhuron-huron ito ni Derek Ramsay. Sir Jason Gomez Puyo de Segundo. Nasa SM ka palang tabi. Jason, Sir Jason. Chikahi daw ako kunyang kaduman. You were a privy to the incident. Isa-isay mo sa komisyon na ini. Ano sa imong naaaraman. Takon dae, pwede ta kang i-recommendar sa ombudsman na ipa-arrestar. Sampanin nagkakanigong asunto for obstruction of information. Anong nangyari daw kay ito managad na istorya nga nadi? Dakul sa ko, ato nga niya so chika, maluya ka nga, uning yeso, o tauning ya. Ano man niya ako nin informasyon ka, pumundo niya ako kamo, nananahimik niya ako digdi sa sakuyang kwartong sadit. At ngay nadakop mo yan. So kabit. Ay sus, Marius. So babaeng, uning nga suritrato. Una ko, ipapadara sa ko, suritrato kan kabitsing-tsing. Buhok! Buda face. Ano man niya ako ang kuangkaan. Nagkariribok da. Kamu man daw nga ni. Ingat-ingat kamu, ha? May mga bagay-bagay na dapat ginagawa sa dilim. Day nagluluwas na chika, Jerome, dyan sa newsfeed niya to, kung ano daan nangyaring andyan. Awinda sa Indo. Basta walang kinalaman si Chief Tech Ramir dyan, ha? Budag itong kay Ellen Adarna, sinasabi ko sa inyo. Itong istorya ni Ellen Adarna, sabi ni Kagawad Bong na Logroño, Country Tree Spain,
Ang kaibanan kung ngunyan ngaya, si Derek Ramsey. Bakong si Ellen Adarna. Nakabaya. Magayon-gayon manin si Ellen Adarna tabi, Jerome. Ade, Ellen Adarna. Haloy na sinang magkainaguman ni Derek Ramsey. Basta nahiling ka na pelikula ka ito ni Derek Ramsey, so ang kabitsinching niya, si Ann Curtis. Si Derek Ramsey, garo interior decorator ito arkitekto. Si Ann Curtis, ang papel niya duman, aki kan may sadarin ni sarong magayuno na resort. Yan. Tapos ang agum ni Derek Ramsey, sino ba yun? Si Aramina ata yun eh. Yan. So, other woman, si kunyan, si Ann Curtis. Yeah. Derek Ramsey. Tapos, igwa pa, ninsaro pang pelikula mas Derek Ramsey. So, friends with benefits. Yan. Oh, ex with benefits. Iyo ba yun? So, doktor siya, si Derek Ramsey. Tapos, iguning sarong medrep niya, na dati niyang kunyan. Jowa. Naging ex na sinda. Amo na nag-cross giraray sa indang landas. Kan doktor na si Derek Ramsey, buda sumedrep magayon-gayon. Yan. Duman siya naman nagkaiguanin eksena. May nagtsatsato. Baka kung iguaning impormasyon so nangyari dyan. No daw ini. Sabi man ni Pading Noel na Manalo, basta ako pade, abo ko na kay Ellen Adarna. Taali na yan kay pulong. Aw ano, bako man kita tuod sa tada. Ali, iigwa man akong nabasa man ang pig-implikar man si Pulong Duterte kay Ellen Adarna. Matalas man sa imong radar, Pading Noel Manalo. Abo ko ngay kan tada. Si Indimar nagpadara man ng retrato. Handa akong mapagal. Madismayo ka lang sa siram. Ano Indimar? Na pinadara mo ning loko-loko ka? Kaudto-udto kan mal na Diyos, padaran mo kuning mga insinuating, incriminating evidences. Handa na siyang mapagal. Madismayo ka lang ngayon sa siram. Awinda? Paharam na ko ta. Kung ano-ano nang minaluwas ang islo, tanan naman. Kaurod to kan mahal na Diyos, padaragan araw kay mabuhay ka Indimar. Yun so handa na siyang anak ko. Sabi naman ni Pading Noel, mas matindi palan si Sir Mar. Kumbinsido ka sa imo Indimar, si Pading Noel na Manalo. Alamat kan sa ido pagantabay. Mahal namang Diyos ang magbantay day tabi maghali. Masunod tulos ang Sabuyang News Director si Indimar. Ako po si Pio Fernandez. Good morning. Salamat at sa pagbawi ng uhaw ay may darating na araw. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang